Bisramganj ni simi Koraimura thangnai rail station lama belai kheno hamya. Patimung jeswk phano kaisa kotor patimung wngwino mano. Lama ganani ha kuwagwi sal brumno watini twi bai kochogwi thangwi jora joragono o lama kesebwino tongo. Phiya kheba abo hai kesebmung eba kheba amchaini jwngjal nugwi phano se haphangni adongrok sisayokho muktwrwini. O lama kaisa twino kaham jorago hamya jorago laisuna nango amchaini lukurok. Aboni bagwi belai kheno jwngjalo kwlai laijak wngwi paithago koktwma thumnairokno ringwi kok sana nangkha amchaini lukurok. Khnawi naidi chini Chumui TV ni koktwma thumnai Buddha Debbarma bai khoroksa amchaini chakra kok sathani tamo kok saka borokni jwngjalni kokrokno. O lama nosto wngma khe bwswk rwtwk kha ba? Ei to der bosor. Der bosor wngkha? O. Hingke aboni sate sate chwrairokbo oro kwlaikha. Ayang bazarni phaidi jebabe speed khe chalogo, hingke yang rail swlamna bagwi bo obo passenger rok dowi phaio, hingke a obosta o yang hakor to saimaya, yang side side bolong kuphung. Hingke abo, aboni bagwino omoni bebosta najak khe sobse kaham. Hingke chwrairok jebabe bike obo speed khe chalogo, hingke yang gari swlamna bagwi bo phaio. Bo bukurijak, bukurijak hingke teibo oro accident wngnani sombhabona besibak tongta. Omo khe bo tamo kwlai ba jaga rok bumung khe? Jaga hingke Bisramganj. Hingke emne to Korimura no kwlaio. Bisramganj Korimura? Korimura Bisramganj kwlaikha ta. O lama khe beng thangmani? Omo khe rail station o. Hingke rail station o haimani o jera ebo passenger phai, bo doi phaio, yang chwrairok bo doi phaio, hingke oro ar teibo accident wngnani kunu obo kwrwi. Wngnani besibak sombhabona. Hingke bisingo ha kuchukbo tongo, haseta. Hingke a hache theke bo yang hakor, hingke yang sanjarok wngkha hingke to lam a je obo simi se yang hakor hingke nukya. Aboni bagwi ta aste bagwi samung himung rok bazar wng hingke subida wngta gai gramni bagwi. Nini mung khe tamo? Ani bumung khe Kamini Debbarma. Para hingke? Para hingke Laltila. Laltila bo na? Korimura no romjago. O para, o tabuk je nwng kok sai tongma jaga hingke Koirimura tamo? Korimura Bisramganj kwlaikha ta. Koirimura Bisramganj na? Goli. Thik ase.